Dan juga di dalam surah yang ketiga Allah menjelaskan kepada kita, memaparkan peristiwa perang Uhud, dan perang Uhud dibincangkan, juga perang Badar. Perang Badar dan Uhud ada dijelaskan di dalam surah yang ketiga ini. Dan tidak kalah penting, dalam surah yang ketiga pun Allah menjelaskan kepada kita tentang sikap dan sifat orang-orang munafik. Sikap orang munafik. Sebab pada perang Uhud itu orang-orang munafik mereka menggunting dalam lipatan. Orang munafik itu. Pada peristiwa perang Uhud, 1000 tentera muslimin dipimpin oleh Rasulullah SAW keluar dari kota Madinah menuju ke Uhud. Di tengah perjalanan 300 orang lebih kurang dipimpin oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Mereka buat U-turn. Buat U-turn balik ke Madinah. Dan pada masa itulah nampak bahawa di tengah-tengah mereka itu ada orang munafik. Sebelum itu tidak diketahui. Jadi dengan begitu maka jelaslah karakter orang-orang munafik itu yang mengikuti Rasul, mukminuna haqqa. Yang 300 itu orang-orang yang berpura-pura menampakkan Islam, tapi sebenarnya mereka menyembunyikan kekufuran. Waktu itu dipimpin oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Itu Raisul Munafiqin. Dan orang-orang munafik akan diketahui di antaranya apabila Allah menurunkan al-awamir wan nawahi, perintah-perintah dan larangan. Nah, orang munafik beza sikapnya dengan orang mukmin. Orang mukminin sentiasa as-sam'u wa ta'ah. Mungkin kita selalu membaca surah 24 ayat 51, demikian juga ayat yang ke-47. Orang-orang mukminun, moto dan perkataan sikap mereka bila disuruh oleh Allah dan Rasulnya ialah sami'na wa ata'na. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na. Surah 24 ayat 51. Sementara ayat 47 ini orang munafiqin, wa yaqulun amanna billahi wa birrasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dzalik wa ma ulaika bil mu'minin. Nah, jadi ahlun nifaq akan ada. Dan orang munafik ialah musuh dalam selimut. Saya dan kita selalu juga membaca surah yang ke-63, surah Al-Munafiqun ayat yang keempat kan. Di tengah-tengah ayat itu Allah ada berfirman, humul aduwwu fahdharhum qatalahum Allah anna yufakun. Dalam surah 63 ayat yang keempat. Wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin 'alaihim. Apa next word? Humul adu. Nah, tengok, humul adu fahdharhum qatalahum Allahu anna yufakun. Humul adu, mereka itu musuh. Wa idza ra'aita tu'jibuka ajsamuhum. Bila kamu berjumpa dengan mereka, menyaksikan mereka, maka poster, fizikal dan baju pakaian mereka sangat mengagumkan kamu. Semuanya branded. Mula daripada barangkali atas hinggalah ke kaki, hujung rambut hingga hujung kaki. Semuanya branded. Tu'jibuka ajsamuhum wa yaqulu tasma' liqawlihim. Kalau depa cakap, kamu mendengar, kerana dia petah dalam bercakap. Cakapnya Masya Allah, bahasanya pun dibelit-belit-belit. Mereka punya mani, kemudian mereka orang pulas, jadi manipulasi. By mani mereka pulas orang. Itu Masya Allah. Kalau mereka bercakap. Sebenarnya ka'annahum khusyubun musannadah. Allah umpamakan mereka itu macam kayu buruk yang tersandal, tak ada kualiti. Yahsabuna kulla sayhatin 'alaihim. Mereka menyangka setiap ada orang yang cakap tu dia pula yang terasa pedas. Okey. Selalu kalau ada berita apa-apa, merasakan dirinya lah. Kata orang tua kita, siapa yang makan cili, dialah yang terasa pedas. Humul adu. Mereka itu musuh. Maka waspadalah kamu, hati-hati sebab musuh dalam selimut. Itu orang munafik. Dan selama dunia ini ada, selama itulah si munafikin ini ada. Kemudian penghujung surah ini, dalam hujung surah Ali Imran ini, ada perintah dari Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang mukminin khasnya dan manusia amnya untuk memikirkan dan mentadabbur, memikirkan ayatullahil fil kaun, ayat-ayat kauniyah, dan mentadabburi
ayat-ayat Qur'aniyah, perintah dan dorongan untuk berfikir dan bertadabbur dalam penciptaan langit dan bumi. Dalam ayat 190, Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Tengok. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkarun. Tengok, yatafakkarun, berfikir. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Sampai ke peringkat itu. Subhanak faqina adzaban nar. Menangis mereka ya. Jadi ini adalah anjuran untuk melihat, mengkaji, meneliti ayat-ayat kauniyah dan juga ayat-ayat Qur'aniyah. Kemudian zikrullah diikuti, zikir diikuti dengan fikir. Kemudian diikuti dengan amal pada ayat yang ke-195. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dzakarin aw untha ba'dukum min ba'd. Falladzina hajaru ila akhiril ayat. Tengok di situ. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin. Tengok, 'amala 'amilin minkum min dzakarin aw untha. Jadi dalam ayat itu ada zikir diikuti dengan fikir, diikuti dengan amal. Itu konsep yang sebenarnya di situ. Yang melakukan semua ini Allah puji mereka dan memberikan nama kepada mereka, yaitu ulul albab. Di hujung ayat yang ke-190. La ayatil li ulil albab. Yang menjadi sasarannya ialah ayat-ayat kauniyah, fikirkan. Ayat Qur'aniyah, tadabbur. Antara ayat kauniyah dengan ayat Qur'aniyah, dia tidak mungkin bercanggah. Tidak mungkin. Dia akan complement each other. Okay. Ya, Allah itu memang tidak nampak, dia gaib. Tapi ada ayat-ayat yang menunjukkan wujudiyatullah, wahdaniyatullah, azamatullah, qudratullah subhanahu wa ta'ala. Itu semuanya yang ada pada fi khalqis samawati wal ard. Pada penciptaan langit dan bumi. Silih bergantinya masa malam dan siang itu ada hubung kait dengan kita. Itu ilmu astronomi. Ada hubung kait itu dengan kita. Berganti malam dengan siang. Malam Allah ciptakan untuk kamu rehat dan tidur. Siang untuk kamu mencari keperluan kehidupan kamu. Dan kemudian dalam pergantian itu, subhanallah, ada hubung kait dengan manusia. Dari sudut weather, okay? Dari sudut cuacanya kan, iklim. Kemudian dari sudut juga environmentnya. Dari sudut mungkin pakaiannya. Subhanallahil karim. Pakaian siang dengan pakaian malam tentu berbeza. Subhanallahil karim. Jadi itu semuanya ada hubung kait. Termasuk yakni peredaran semua musim tak ada hubung kait dengan umpamanya pertanian, perkebunan kan. Kemudian weather kita akan tahu itu. Musim apa? Bulan itu biasa musim apa? Walaupun sekarang sudah berubah ya. Sekarang ini sudah berubah. Saya masih ingat waktu sekolah di kampung, sekolah rendah, kata guru-guru kami, kalau bulan-bulan itu yang hujungnya ber, okay, September, Oktober, November, Desember, ber itu dia kita mesti musim hujan. Kenapa Ceko? So, hujan turun, ber. Itu dia. Sehingga hari ini masih ingat yang ber itu, itu pasti musim hujan waktu itu kan. Subhanallah, karena hujan turun begitu kuat sekali. Masih melekat itu sekolah rendah. Subhanak ya karim. Tahun 60 Bapak itu. Subhanallahil karim. Ya kan? Pada bulan-bulan itu. Tapi sekarang sudah tak ada lagi dah. Tak boleh dipredik. Subhanallahil karim. Sekarang sudah berubah. Perubahan itu ya. Ber ya. Sudah berubah. Subhanallahil karim. Nah, dulu bulan Ramadan, di sebuah Ramadan kena terik matahari dan panas. Sekarang sudah berubah. Cuaca itu. Bulan Ramadan dulu pengalaman waktu kami di sana memang musim panas. Panas subhanallahil karim. 40 ke atas. Sekarang sudah mungkin berubah. Saya difahamkan musim haji di Madinah sekarang ini sejuk. Okey, katanya seperti itulah subhanallahil karim, sudah berubah.
Itu semuanya mesti dikaji. Ahli-ahli astronomi itu. Nanti orang-orang harus mengkaji tentang ikhtilaful lail wan nahar, khalaqus samawati wal ard. Berapa fakulti itu nak dibuat. Baik. La ayat, benar-benar di dalamnya ada tanda-tanda yang menunjukkan wahdaniyatullah, qudratullah, azamatullah, hanya liulil albab, bukan untuk semua orang. Hanya bagi mereka yang benar-benar menggunakan akal untuk litafakkur. Dan Allah menciptakan langit dan bumi itu memang dijadikan bahan untuk difikirkan oleh manusia. Hingga manusia akan mendapatkan ilmu dari situ, dan ilmu itu akan membawanya believe in oneness of Allah. Salah satu ayat umpamanya di dalam surah 65 ayat 12, umpamanya dalam surah At-Talaq ayat yang terakhir sekali itu. Coba baca ayatnya. Saya tak ingat. Apa bunyi ayatnya? Wal minal ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahuma. Aywa. Wa annallaha, Anda perhatikan sesungguhnya Allah menciptakan langit 7 bahasa kita 7 petala langit. Demikian juga bumi, dan pentadbiran Allah berlaku pada keduanya. Okey. Kemudian Allah menciptakan keduanya untuk apa? Lita'lamu. That is the word. Lita'lamu. Sumber ilmu itu agar kamu mengetahui. The source of knowledge ialah penciptaan langit dan bumi. Lita'lamu, in order that you may have ilmu. With that ilmu, kamu akan tahu annallaha ala kulli syai'in qadir. Tengok, annallaha ala kulli syai'in qadir. Itu kan akidah. Betul tak? Itu akidah. Jadi ilmu membawa kepada belief in oneness of Allah. Nah, hari ini sistem pembelajaran yang ada lah kita dicantas hubungan ilmu akarnya dengan akidah. Betul? Jadi science for the sake of science. Dia tidak faham Tuhan, maka mereka kata Tuhan mereka baru namanya nature. Itu Tuhan yang baru. Namanya nature. Berat sangat tak mengaku Allah itu. So that is why ulul albab berbeza dengan scientist atau knowledgeable. Kalau ulul albab tadi di dalam surah 3 ayat 191, mereka terus menelitikan dengan Allah. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Tengok, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Wahai Rabb kami, Engkau tidak menciptakan semua ini sia-sia. Subhanak, Maha suci Engkau dari menciptakan sesuatu tanpa tujuan. Faqina azaban nar. Aqidah. Lalu dililitkan dengan hari akhirat. Hari ini orang makin tinggi pelajarannya, makin hebat rasuahnya. Yang rasuah bukan lain-lain. Betul? Lain-lain kalau rasuah pun RM10 lah. Betul? Dia kata di atas air 100, di atas air 1000, di atas air 10.000, di atas air 100.000, di atas air. Ya Rabb, 100 tingkat barangkali. Begitulah selanjutnya. Siapa yang paling banyak? Orang yang berpendidikan tinggi. Kenapa mereka rasuah? Nah, sebab tadi dicantas ilmu itu dengan hubung kaitnya dengan akidah. Padahal Al-Quran, di dalam Al-Quran tidak ada dikotomi of knowledge. Ilmu adalah ilmu, satu saja ilmu. Tidak ada ilmu dunia, tidak ada ilmu akhirat. Dia syai'un la yatajazza. Dia sesuatu yang tidak boleh diinfisal, diasingkan. Itu buktinya itu tadi. Di dalam surah Yasin yang Anda surah hafal. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Wa khalaqna min mithlihim ma yarkabun. Wa ayatul lahum al-lailu naslakhu minhu an-nahar. Wa ayatul lahum wa ayatun. Terakhir sekali, dzalika taqdirul azizil alim. Betul tak? Subhanallahil karim. Saya tidak perlu terangkan lebih lanjut, Anda lebih tahu dari saya. Saya harap di depan saya ini semuanya ahli astronomi belaka. Karena ayat itu selalu dibaca. Subhanallahil karim. Dzalika taqdirul azizil alim. Semuanya ini menunjukkan kekuasaan Allah Al-Aziz yang maha perkasa, Al-Alim yang maha mengetahui.